Tá siúla a bhean. Ar chola tú me? Go tá siúla? Tás go maiid go dtí dhéanú. Bhfuil agra macha. Tá se go maiid gon glacu leis, Tá déanú ré le hamacht. Níor lach mé riamh le éon rud nar hainelam. Iile dhé híglann dhéanú fadúta, Berlam a mar tal gaiir a mama. Ní cha éana mise amach as ma hachain. Ma hachain, dígad tú? Nis, yam amach ce cheanna áte agus be an bhí hiiscint beag se a réiteach. Mí hiiscint? Tá éid seo díalta. Má tá mí hiiscint ar gine bí a sáirta téise. Feici buid. Feici buid! Chefi! Well, said, ní bhí a bricfastach a jazz leis an níos go dó America. Ach sarno, black pudding, ní bhuaach táde. Baid mu sé tesanis má haine na black pudding chamásin det. Tá sa go lá go geanam me slámócht le tor léit an úna vis tú gimbecht. Ó, man am bhhair nach bhfuil cuioine am sa macht fós. Ó, tá mu sé brás ástan seo. Agus mar sé siad America? If it ain't broke, don't fix it. Feic mar báil an bhide. Right it is. Oh, yeah, wood. Well? Well, chur mé glíoch ar an café ach. Ach? Ní thuí si an fóna. Oh, nanam day. Tá sé Jackar an Nancy ghlacha leis. Ghlacha linne. Wat bair í ghlacha linn nach mai? Baí, agus maidir leis an murteile. Ceap mé go maróg si de chéile ar na deir seachtainna. Tá sé ócé, nó bí bóra. Joi me sé. Well, bhide, ce dear leis seo? Cad a héine bham? Well, an ceáin seo nó an ceáin seo. Sam bucha dín smell sin. Well, caiim me breanú go maiid éon bhealach, mas bailes anháanta bheits an tí seo. An canú sin stoi. Canú nesta. Fecam go mar am héna canú rasne. Ó chola tú, ní néid go le go bainis charbe. Ní bhaine te sin chuin. Ó, mar am main an héin. Cos mis an scéal ar fád go mainis. Na fáil tú go lána bé, le bheith fáid agus i bíad an nach choilgunne. Bhide tá me go lán ar chuide ó cholín, agus cean fáhéin ar mohin. Ina sam sa deol cefa bhar sin chuide chanar lerod. Well, is cum sa deal ce bhhar se chuide, ach tá me se go lán agus sin, agus mar a bhiste le bhide, táú dí le réite chamsan is. Camad lách leis sin na feidir. Camad lách le go be mar tantra tú go rád. Tá go bhide, ce ag an tasbála chuna sé ce? Ní me ná chus fós níos feidir le feidir, agus ní ól people sóma taine teachan irid. Tá mu se. Ní an áte le le bhide, an ní mu dí chama chuir ráid. Mám go bhéta, má ní mis an breanú níos feidir. Bhide, ná lór mar sem maiall do bhámo. Nó bhámo? Ce bhainte ag bámo leis? Na chaí dhéanca tá me caiint. Ó, dhéanc. Caifar ará le feidir nu me craiceilti. Bhfuil bhide, ní le teúid an tas málacha cear nó. Tí mé bheirsta bhíine nach le mustága sé an sinní, ní a sé sin áhéar a chanirid. Dá go bhide, bheith tróí dín créú. Trói? Mám go gom sa cheartta tí tróí bhéad, ní me ná breanú níos mór a feidir. Bhfuil Caifar ará le feidir. creipshhair, cecha dhearach mar ré. Ará mach, díirech le ar nó. Má creipshhair dín me se go leráile ní bhíon an an. Well, mar a níra tusa le a feidir. Díar me se le. So, Rois caint le Nancy ó hin. Ní rá. Bíoch a cé mar sin ná bac le. Ja, bhfuil ní sé go siimplí sin, far ír. Tá sa gom. Ach cad is féidir a dhéanamh. Bhil sin í an aib. Níl túra agam. So, rá siar ag nóstáin fós. God, níor chuoinéas ar sin fiú. Well, right mar sin dieta mistal siar an na nuh agus féchan bhfuil na héanana a gart. Stoi é. Agus diet fósin, dín éar a bheith tholah agad na a haga mí an eis. Í céim fág a bhaim sin a job an a jazz go léir. Ja, bhfuil ní raag rómaid an cean sin. So, cad diet fó mar sin? Ja, bhfuil tá cúpla le le déana agam mar dús ach is féidir an go seach níos téine? Go bro? Míhall, mé tú cearclóin se bheith písa. Ó bé, bheith me tá, col tú goil? Cuirt ag Jack, ní bheith mád. Fáin. Tú jean rud cat. An dóilad. Tá cinse. Bach affelart go jóda le sí san isise. A chad ag rá. Ó tá isam. Ó bín sé Jackar uairnta ganna bheith cuimhnúar a méad a tá tálathe. Well,
Ní fiú bheith martá san amtá caite. Tá ceart agad. Look, ba mé an, agus benna cailíní an chomá, le Rómí le. Maidir le donnacha. Bhfuil ní féidir le tabí dhéanana faoise. Ní féidir í a chulach ar. Bhfuil ní dóilm go deocha sé. Feice muid len. Ní lis a gom céin chuí ó bhharmid tríd an lá. Snach mé mission sin le a híomh. Ach, má tá sé díalta ag cábhágann sé sin mise. Ní le bh an bharcas. Tá sé díalta full stop agus sin bhfuil faoi. Cé fá imi sé ar an gcuí sin? Cé fánach nuach? Sure, nar fána tí le hanna mar, right? Agus dúirt go sí sita síos le tíomh an fúl. Tí bra sásta le. An púl. Well, frigí ar aos. Níor sí frí galamsach gur sí geirí an scipaí ar bhá réile. Cé chéine? Níl sam níte sí rom. Ach tá sam nar an sí hémór an taidir mar an rénos. So cé áte hasan mise, a mai mo job an nónach mai. When's the job? Hi, Hamish. Oh, hello. Oh, which don't get behind north. Zeg goed zo gaan. Oh, dan mijn herkina, Hamish, herkina, vaat. Wat dat je nou gaat de fiets niet aan, hè? Gro. Hè? Je wordt een gelden weg voor die is naar alles waar. Ah, Sharky. Niet twee, gebruik ik heb toch genoeg toe, hè? Ze zijn aan het jazzcamera. Agus wil ze niet rijden naar vaat. Ja, genaaid. Niet raar. Zo'n rodie nog wat hier met de machines bij gaan maken ik niet regel op punten dus god vergun sorry nu heb je kan het stof door als je nu toe heen of bij de features die ja ik heb vannacht te kunnen ik heb vannacht 4 goed horen mij wat zou was een kennetje ik heb het hier heilige nacht tar het ging er wel een loud slaat voor wat op te veel ik niet ja ja hart er hocht hier met alright was wacht dat kan nog toe hart er hocht Slå maar. So, cé gaban do? Hinné tá sé seo go híhann ar fad. In rire? Níach sé bheith níos bheir. Well is agat, it's come along for her. Ní ligin mé go had an lá seo bhéilarm. Nancy, Rina, Rosia, dinner behaco. It's come along. Nis an tú caiinte charín, ó bheit sé seo go húntaach. Céir a Harlós chuin inis measta. Cé chuí féidir sí just imimecht mar sin agus muide ágáil an seo. Gan clúán céir atá cholará. Is ní hiicim daibro muid go chuirmuid glóir amasteach san áit. Ní le sam cén chuí féidir sí just imimecht mar sin agus gan tád ará. Ráid sí tád a leat, Angela. Fiú de méid sí hééis a bhíú gún go raibh sí cholimecht. Dún? Well sé muide an éan. Angela má bhean, cafaí bheith sam sílam. Ah, well. Ha déidir takeí faoi dhéide? Ach cén do chur a haicí. Tá sé bhfuil price má bhála faoich an lenta se. Stop am adim dé. Ha a chachan is head. Agus tiile dela de. Bastard. Stan, Well, Sharé. Féidirlim Carolih? Yeah, just fi mé gurí álamach a bhéit meis rein stuff ágal an seo raibh na banna sé an Jardín. Jardín, cínte. OK, McBride, ne? Nia, de Burca. Ní bhil agus de Burca. De Burca. Jardín seachtainna seo? Se. Ní léonú sa riomhar a faoi bhanis de Burca. Cai go bhfuil I tána héanad sacrthe? Me sé faoin anna meile? Ó, tá gom céir a hála. Is dói gúil sé faoi anna mórla. Si sé rinne na háann sí ar fad. Féch. Tá sé fad agam an seo. Orla ní cheala. Ní léonú ag tak Susan seo? Ach chuna son, snáfuil sé fadan son as do chóir amach.
Well, Shinny and Aib. Ní hé seo argud-headed paper. Fan nóid, hangamar is teach an seo le chéile, bhí lón agin is sin agus thespáin sin na siomraí dom. Tá an bhrónar. Is sib se an dar drám gúil se seo tarlaí goib. Cad tá ceistad? Listen, beidir go fearún sí síos. No, inis tá manis, le a hall. Bhí an scéal céin ag an drám eile. Iad é cuadú booking nach ráháin. Ní héigem. Is cosúil gur sais creabhare í an orla seo. Ilag an sglad a húl. Scubuit. Wa sin nábí chu buair a haig. Tucha tú as. Brenna tá díaláidir agus máthúr waithe. Is ní nach chaidir i deala hí na chaine deir. Tá sam nach chuil cuasaí go maith faoi láir. Ach, má tá dearcha ceartad, má bhíon muí nad as a tain.
Mata muín a go mas a féin. Sinné go tíireach. Tu go dúas agus le cúna dé leanana sí le aigs be chola hót ce go leor. Ceirta teolalacha satfirdi mar sin, ha? Ceirta teolalacha sa... Ei, tá go ré. Tóg go ré, be? Mas spáir sy'n Jackie le ho gael go réiwach. Dela! Fad y machol. Come achos mo ffof. Nhw marw mewn. Come on! Biach pas yma'n ffesing! Lish! Biach tas y goi ar y ffesing. Ymach! Mach, ymach! Ffacus GDP! Hai ymach! Fag un y party ar ei hen oedd y slifte! Nw'n ffedi cyn jaw was! Fod o'n eich sy'n Ceirte jawl atá siút. Ó deall neart te géir. Ceirte? Ní féidir leis a bheith mar sin le daoine. Thach sé mé. Ó, breanna tá strasir. No, ní on leis cé leis sin. No, tá rud a cinint mícheart leis. Breanna, tá sé rééis cholle hót char agus síl le cháile. Ní rá táta ag le cháúnt. Ní leis an pub. Ach ní hena chuécinn sesin le. No, ní féidir leis choilthart ag ansaí daoine. Seo an darna ó ansaí an bastard sin mise. Gwylia, cedd o hwyl yn Ó, tada. Haltaigh smacht ar hen. Rís, mise tá hís leis. O, cedd o gyresgo? Breanna, tá sé fad hartanis ná bach leis. Gwylia wargys, cedd o rin se? Chai sé amachar an tráid me. Agus mise an banistór. Mag tot. Ceapan go bhfuil mé hama. Tá never mobile disconnected. Agus an gnálaí na freisin. Fich, no bych ein panic an tá há lá fáca fós. Chá lá, ní seans agin. Cén rá eile tá gíh? Se tá áil sin ar an tíhile an dam fin am se. Ní sí ónse ceirtíam. Conas go meach sa gut sa gur mar seo héiteach na héanú amach. Bhí sé sin anna profisiúnta. Cad a dhéanamuid? Níle sam. Cáma é chuir ceall. Look, it's a régan gur fiú go ar aig leis. Hi. Bhín doras roscailt. Tá tú áráid, Daniel, tarsta. Seo hí Ellie, Carl Snéad, Ellie, Daniel. Ellie, ceach Well, tá deis go legam díobh. Lawer min a Nancy, bei sé an manis, agus tá sí sásta leis na chalíní faoi. Gur mád. Má bhín éon bhána seán? Beart? Scéal fada, Daniel. Mí nóim a ruit ar bála. Scam a bhí ann. Is cosú nach ra bhéon bookings díanta. San óstán? Se san óstán. Ní léon bhí agin, ná fian, ná lóistím, ná on mína meala. Oh, no. Tá sé go má dúin dearmadaí an ar fad. No habar é sin a hinad. Nílim se sás de géile fós. Féidir lumsa an chárthúirt. Yes, féidir cáú le móstá nó a aimsiú. Tosta an sa. Ní fiúcham sa fannacht an seo. Tá se go mám chuir ar eisce London. Níiad tú eis níana. U ní go fáileach réchaí. Cadú séansir sa tí. Well, leis go mám chuil ar eis. Ar a leid tá cord am hallan sin. Snach bhfuil mis sin seohead. Bud a chasta síana, na is cíligan. Sa hóga go réamh a písa. Bit tá bhí a jabbeg páirt amsireach. Ar ní bheith bháidseach ar eis a taine sin. Níle sam fiú tead na job ní seo. Fan gwi man times de híine. Na bach leis a chatrina. Fág amsa. Beg tú tal. Dúir me sé agat. No. Níl míid chun é a chur ceall. Vince, a céir is féidir lina dhéana, níl tá a sucr agin. Sinead. Céir é an rud is tábhachtaí faoi seo? Go maith míid le chéile? Ie. Go maith míid le chéile don chuid eile ar síl. Céir faoin manis. Is cum faoin manis.
You know, fi mid soch fada ag fanad leis an lá seo, níl mid chun éar chur cealan is, okay? So, okay, chwi bhfuil a gai rilih. Well, go dtí seo tá bláhan agin. Agus cá. Agus gan áras tá gachar go breá leis an sápéal. Bei támatógan na bicisiúí arno. Tá do húna agad, agus chuir mé gléchar na travel agents a ríiste maidin. No, beidir go mneannach muidir an idirlí na nacht. Oh, yeah. Tá sé sinítach na bhfuil. Tá. Ein scéal ó heh óstáinte. Well, ní bhór mar feic fós. Tá go leorach a gofa. Nó dúnta. Ar bhíáil sibh an list ar fad. Na hén cheannacha. Céir d dhéana muid. Or look, tóca mí de rud éigen. Áin sin na táú tes, bhí me ar a thuid ceall. Tásúla man isteachir sé cheáasta tí tes ach tára a cinnta bhí me ar aráile a stort. Agus nátá go persanta na seachan ide man híach íbúil se. Well, seo tá geiste mar testígann tú níla bíon bí seo fellúnach le daine bhecha gur fannach go fátairmach. Níchúil me go do chaamach is na táda mar sin tosaid. Ní bheith chorta meocht an na cheo. Ach blas a be ach gur bhhailm sa go níon teagam céanúir tá fúta meocht, sinna méid. Brianna, tá sam go te deachart agus chail hórt. Ach ní sééis gom sa chanuid. Agus caiimi se cuioinúir misnas chamá céanúla set, ce is féidir le mo dhéanana. Brianna, tá brúnar. Tá brúnar am stóidín. Tess? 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 Tá sin éad a mé lí migraine. Bhuaigh men scéal. Cai go títe ní chéala. Tá sé go hainis. Dúgla méar a dhéanam meú. Well, tá tú fós tógan na big dúí nachfuil? Ó, ja, tá an roiise. Well, sin nó éigen te rénos. So, ce go héana ó héana rénos? Ó, go díal, gur mágad. Cláisiim go bhfuil Jackar neis. Tá, ja. Cáhfuil sé? Tá sí mé lí. Tá sé seo ó fáach nach bhfuil. Bhí sí treéis an aird sin foiineh chu steachan. Hané sé ceart a charabih. Agus an bhiteach sin bailile lé. Ba sé Jackar teachtarí. Bhil ní bhína sa daine riamh ce chu iad te rudí amach. Bud ní féidirí de ágáil Somália le héanaar fe caiiciise, hín tá si rá óg. Man ní fiú bheith bura faoi sin inis, an chumatá an scéal ní bhéon hí na mala an fiú. Ach cén fád? Sin nach í orla chuir sin in áirithe dómh chumá? Well, just ach maig sinna sinna réchama. Ce chuí? Filin an fáil ar a bháilare nach beníar an siad? Fyrnig. Cen fáil runne sí? Ní anna sinna dwacht hada sa meach. Míhal, mar an sé dream le na card cards le cuasan na lug chun sé imní barráil se seoie. Bhil tá troi amsaide. Cén sais trúi? Na chun le fásta más léice. Bhil beidir gur wasla sí thusa. Ach níor wasla sí mise. Tá sí duna rud ceart a baine sé bheice mar tá sí héana dhear. Well, tá mar goháinis fes cinna sé réon chuma. Bhs a héin? Ach níon sa bna chun sa mar an curí. Má sin an cinál dear go teit. Tá se anhhar lethe. Hé, tá tú hens de chosúchta na chéile? Éist. De bhí mé cuimhnú ar chuile thuirt agus well, ceapam gur amúid go léir beáin as áard an teach an sicate. Ceapam gur chóirdúin gála go manis. Choréide? Ce fá ce a hála? Ce fá Nancy, ce bh gartal intin? Ní lisam. Éist, is lá antáfacht é seo de bhór nathair agus bhhálam go mbeoch muid go léir ann le chéile. Oh, ítach, Nancy. Oh, brilliant. Fair play, Nancy. Go dtí tú dhéennn.
Ní higliad iad a chuneat mwy go jo. Fas am. Agus far mwy ad nostyn tia. Brianws na pwysarb. Ta'n bwyn i siacab. Siafan lar sydd y ffanach leis. Lar choel taigo diron gachara ege. Ní rúti a gám o bych. Rhain dyn wal he dro hwyd. Ní rústi hyn, wel fi'n y gordi cwrs dwi'n cach gael yw'r. Ac ni'n capel ti'n gwybod, dyn ni bebe o wan ysleityn pwnnw sio.